Asan si Chuchu? Chuchu. Sit. Chuchu, sit. You have to sit down, Chu. Ay, pasaway ang bibi na to. Chuchu, sit. Sit. Oh. Sit, Chuchu. Ay, hindi nakikinig sa nanay ang Chuchu. Sit. Si Choco ang nakasit. Si Choco. Very good. Si Chuchu, hindi nagsisit ang Chuchu. Sit, Chuchu. Nagsit. Sit, Chuchu. Sit. Sit. Kiyo, sit. Wow, nagsit si Kiyo. Kay Kiyo na lang. Kay Kiyo. Kasi nagsit si Kiyo. Very good. Pag nagsit, Chuchu. Chu, mag-sit muna. Very good. Sit again. Yung nakasit, ang bibigyan ko. Yung nakasit. See? See? Kiyo. Very good. Again, ang Kiyo ko. Si Chuchu ulit. Nag-sit si Chuchu. Kaya may pagkain again. Si Choco. Asan ang Choco? Choco. Okay. Very good. High five. Good girl. Si Choco, high five. Very good. Ay, Chuchu, ba't nasa likod kita? Come, Chuchu. Chu. No, sit down, Chu. You have to sit down. Sit, Chuchu. Sit. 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 Sit, Chuchu. Sit. Sit. Yan, mag-sit ang Chuchu. Sit, Chuchu. No. Sit, Chuchu. Chu. Sit, be. Sabi ko mag-sit. Sit, be. Sit. Sit, Chuchu. Sit, Chuchu. Achu. Chuchu. No. Sit. Good girl. Diba? Pag nagsisit. Ay, hindi nagsit si Choco. Wala. Ito ka? Choco. Be. Ayan. Sige, matutusok ko. My God ka. Dahan-dahan. Very good. Yan, Chuchu. No more na. Buhos ko na bigay. Laro siya. Kiyo. Okay na? No more na? Very good. Bye-bye. Bye na. Bye, Choco. Ang cute talaga ng Choco ko na ito. Good boy. Good boy yung Choco.